De Guy de Maupassant, el cuento Coco. La hacienda de Lucas era conocida en los alrededores como la Alquería. No se habría sabido decir el porqué. Los campesinos, sin duda, asociaban a la palabra alquería una idea de riqueza y de grandeza, pues esa granja era sin duda la más grande, la más opulenta y la mejor organizada de la comarca. El patio, inmenso, rodeado de 5 filas de árboles magníficos para mantener el abrigo del fuerte viento de la llanura, los manzanos achaparrados y delicados, encerraba largos edificios entejados para conservar el forraje y el grano, bonitos establos construidos con silets, caballerizas para 30 caballos y una vivienda de ladrillo rojo que parecía un pequeño castillo. Los estercoleros estaban cuidados, los perros guardianes vivían en perreras, la multitud de aves de corral andaban por la alta hierba. Cada mediodía, 15 personas, entre amos, criados y sirvientes, tomaban asiento en torno a la larga mesa de cocina, donde se humeaban las sopas en un gran recipiente de loza con unas flores azules. Los animales, caballos, vacas, puercos y corderos, estaban gordos, cuidados y limpios, y el señor Lucas, un hombrón con una incipiente tripa, hacía su ronda 3 veces al día, velando sobre todo y pensando en todo. Se conserva, por caridad, en la caballeriza, un caballo blanco muy viejo que la dueña quería alimentar hasta que muriera de muerte natural, porque lo había criado, conservado siempre, y le traía muchos recuerdos. Un gañán de 15 años, llamado Isidor Duval, y conocido más simplemente como Sidor, se cuidaba de aquel inválido, le daba durante el invierno su ración de avena y su forraje, y tenía que ir en verano 4 veces al día a llevarlo a la pendiente donde se le ataba para que tuviera abundancia de hierba fresca. El animal, casi tullido, levantaba a duras penas sus pesadas patas, de rodillas gruesas e hinchadas por encima de los cascos. Su pelambre, que ya nunca se almohazaba, semejaba un pelo canoso, y unas pestañas muy largas daban a sus ojos un aire tristón. Cuando Sidoret le llevaba a la hierba, tenía que tirar del ronzal, tan lentamente caminaba el animal, y el chaval, encorvado, jadeando, maldecía contra él, exasperándose por tener que cuidar a esa vieja yegua. La gente de la alquería se divertía viendo la ira del mozo contra Coco, y le hablaban continuamente del caballo a Sidoret para exasperar al muchacho. Sus compañeros le hacían bromas sobre él. En el pueblo le llamaban Coco Sidoret. El chaval rabiaba, sintiendo nacer en él el deseo de vengarse del caballo. Era un chico delgado y de piernas largas, muy sucio, pelirrojo, con unos pelos espesos, duros y erizados. Tenía cara de estúpido, hablaba balbuceando, con un esfuerzo infinito, como si las ideas no consiguieran tomar forma en su alma obtusa de bruto. Desde hacía ya mucho tiempo estaba asombrado de que conservaran aún a Coco, y se indignaba de ver cómo tiraban el dinero por ese inútil animal. Le parecía injusto, si ya no trabajaba, que le dieran de comer. Le repugnaba ver malgastar la avena, una avena que costaba tan cara, para ese rocín paralítico. Ocurría a menudo que, pese a las órdenes del señor Lucas, ahorraban el sustento del caballo, dándole sólo media ración de avena, escatimando también en la pajaza y en el heno, y en su confuso cerebro de muchacho crecía el odio, un odio de campesino rapaz, de campesino solapado, feroz, brutal y cobarde. A la vuelta del verano, tuvo que empezar de nuevo a sacar el animal hasta la pendiente. Era lejos. El mozo, cada mañana más furioso, salía con su paso pesado a través de los trigales.
Los hombres que estaban trabajando en las tierras le gritaban en son de broma: Sidoret, mis saludos respetuosos a Coco. Él no contestaba, pero al pasar junto a un seto, rompía una pequeña rama y tras haber desplazado la estaca en la que ataba al viejo caballo, dejaba que se pusiera a pacer de nuevo y luego, acercándose a traición, le daba unos buenos golpes en los corvejones. El animal trataba de huir, de cocear, de escapar a los golpes, y daba vueltas en redondo, tensando la cuerda, como si hubiera estado en una pista, y el mozo lo fustigaba con rabia, corriendo tras él con saña, con los dientes apretados de la ira. Luego se marchaba lentamente, sin volver la vista atrás, y el caballo le miraba alejarse, con su mirada de viejo, las costillas salientes, resoplando a causa del trote, y no volvía a agachar hacia la hierba su cabeza huesuda y blanca hasta haber visto desaparecer en la distancia el blusón azul del joven campesino. Como las noches eran calurosas, se dejaba pasar ahora a Coco la noche al raso, allí, al borde de la barranca, tras el bosque. Solo Sidoret iba a verlo. El chico se divertía también tirándole piedras. Se sentaba a 10 pasos de él, en un ribazo, y se quedaba una media hora lanzando de vez en cuando una piedra cortante al rocín, que permanecía de pie, atado delante de su enemigo, sin quitarle los ojos de encima y sin osar ponerse de nuevo a pacer hasta que no se hubiera ido. Pero en la cabeza del gañán había siempre este pensamiento, fijo como un clavo: ¿por qué dar de comer a un caballo que no hacía ya nada? Le parecía que aquel miserable jamelgo quitaba el alimento a los demás, le robaba a los hombres lo que era suyo, el bien de Dios, le robaba incluso a él, Sidoret, que trabajaba. Entonces, poco a poco, cada día, el mozo comenzó a disminuir la franja de pasto que concedía al animal, desplazando la estaca a la que estaba atada la cuerda. El animal ayunaba, adelgazaba, se desmejoraba. Demasiado débil para romper la atadura, estiraba la cabeza hacia la espesa y reluciente hierba, tan próxima y cuyo olor le llegaba sin que pudiera tocarla. Pero una mañana Sidor tuvo una idea: no desplazar más a Coco. Estaba harto de hacer tanto camino por ese costal de huesos. Sin embargo, fue con él para saborear su venganza. El inquieto animal le miraba. Aquel día no lo fustigó. Daba vueltas en torno a él, con las manos en los bolsillos. Incluso hizo ademán de cambiarle de sitio, pero volvió a hincar la estaca precisamente en el mismo agujero y se marchó, encantado de su ocurrencia. El caballo, al verle partir, relinchó para llamarle, pero el mozo se echó a correr, dejándole solo, totalmente solo, en su valle, bien atado, y sin una brizna de hierba al alcance de su quijada. Hambriento, trató de alcanzar la hierba grasa que conseguía tocar con la punta de sus hollares. Se arrodilló, estirando el cuello y alargando sus grandes labios babosos, pero fue en vano. Durante todo el día, el viejo animal se agotó en esfuerzos inútiles y terribles. Lo devoraba el hambre, vuelta más espantosa aún al ver todo aquel verde que se extendía hasta donde se perdía la vista. Durante todo el día el gañán no volvió. Anduvo por los bosques buscando nidos. Volvió a aparecer al día siguiente. Coco, extenuado, se había echado. Se levantó al ver al chico, esperando que le cambiara por fin de sitio. Pero el joven campesino ni siquiera tocó la estaca clavada en la hierba. Se acercó, miró al animal, le lanzó al morro un terrón que se desmenuzó contra el blanco pelaje y se volvió a ir silbando. El caballo permaneció derecho mientras pudo ver al mozo. Luego,
Intuyendo lo inútiles que serían sus esfuerzos por alcanzar la hierba, se echó de nuevo sobre un costado y cerró los ojos. Al día siguiente, Sidoret no fue. Cuando a los 2 días se acercó a Coco, que seguía echado, advirtió que había muerto. Entonces se quedó de pie mirándolo, contento de lo que había hecho, así como asombrado de que todo hubiera acabado tan rápido. Lo tocó con el pie, le levantó una pata, la dejó caer, se sentó encima de él y permaneció así, mirando la hierba, sin pensar en nada. Volvió a la alquería, pero no dijo nada porque quería seguir vagando durante las horas en que, de ordinario, iba a cambiar al caballo de sitio. Fue a verlo al día siguiente. Unos cuervos alzaron el vuelo a su llegada. Un sinfín de moscas se paseaba por encima del cadáver y zumbaban alrededor. A su vuelta comunicó la muerte. El animal estaba tan viejo que nadie se asombró. El señor dijo a 2 de sus mozos: «Coged las palas e id a hacer un hoyo en el sitio donde se encuentra». Los hombres enterraron al caballo donde éste había muerto de hambre, y la hierba brotó frondosa, verde y tupida, nutrida por aquel pobre cuerpo.